Wie sent en eene Rieej von Bootschoften von, wie kjikjen no Josef sien Läwen un wie nanen de Bootschoft Reed jemoakt. Un wan jie hia nich ea sent jewast, ooda veleicht ons daut ieeschte Mol kjikjen online, vondoag sent wie en de dredde Bootschoft. Soo, wie haben twee Bootschoften jehaut, wan jie wellen trigjgonen, dee sent, jie kjennen daut doonen. Dee sent aun ons App ooda aun YouTube, kjenn jie trigjgonen, daut kjikjen. Un soo, wie kjikjen een bät no Josef sien Läwen un wie sajen, waut kjenn wie en ons Läwen aunwenjen? Josef, daut wia een gooda Leida. Un wie weeten daut, daut hee kjeem de tweede hechste en de Welt. Un ons es daut sea auntrakjent, siene Jeschicht. Oba vondoag woa wie een Poat von siene Jeschicht wada bekjikjen un seenen, waut wie kjennen von ons lieren. Gott, dee well ons reed moaken. Gott well ons uk reed moaken fa Dinja, waut doa komen, fa de näakjste Stoop, waut doa es. Gott, dee schauft aun dien Läwen, hee schauft aun mien Läwen un hee well ons reed moaken. Un ekj jleew, daut en jieda eena, ekj weet, daut en jieda eena von ons, wie haben eene Gow jekjräajen. Un jieda eena von ons, wie haben een Droom jekjräajen von Gott. Gott haft ons uk een Droom jejäft. Josef wia de Dreema, oba Gott haft ons uk een Droom jejäft, jieda eena von ons. Un wie wellen seenen, waut es daut? Un wan du daut aul weetst, sea goot, wan nich, dit es de Tiet, om bloos Gott froagen, waut es de Droom, waut du hast fa mie? Waut es daut Ziel, wua du west, wua ekj saul hangonen? Un Gott haft ons jeroopt toom Leida sennen. Hee well haben, wie sellen Leida sennen. Un Leida, daut meent Enfluss. Hee well haben, daut wie sellen Enfluss haben en onse Jäajent un wua emma wie hankomen. Un ekj jleew, daut daut eene Wuat, waut ons maunchmol trigjhelt von doa hankomen fa daut Ziel, waut Gott fa ons haft, daut es een Wuat. Un daut es Charakta. Wan ons Charakta daut nich enjasteit fa waut daut Ziel es, waut Gott fa ons haft. Soo, daut es wichtich, daut wie ons loten reed moaken von Gott. Un besonda wan et Tiet es, wua et schwoa es. Maunchmol go wie derch schwoare Tieden. Un wie wellen vondoag kjikjen, waut kjenn wie derch dee Tiet uk lieren. Un daut wie kjennen werkjlich Gott sien Plon vestonen. Gott, dee haft een Plon fa die, Gott haft een Plon fa mie, haft fa ons aula. Daut sajcht en Psalm 139, daut hee haud aul een Plon fa die, un hee haud aul een Ziel fa die, aus du noch en diene Mutta äa Lief wieescht. Dan wist hee aul, waut du wurscht doonen. Hee wist daut, du wurscht vondoag hia sennen. Krakjt dise Tiet, krakjt nu, un hee haft een Plon fa die. Daut es wundascheen. Un soo wie wellen seenen, waut wie kjennen lieren vondoag. Soo, de ieeschte Punkt, waut wie woaren vondoag bekjikjen, daut es onse Identität rutbrinjen. Wie trakjen ons maunchmol Identität aun, ooda wie sajen daut, dit es dit soo met mie, wie häwen ons huach, ooda wie rannen ons dol un sajen, met mie es et nuscht, ooda waut emma daut aula es. Oba Jesus, dee sajcht, no, ekj well de Identität rutbrinjen, wäa du werkjlich best. Ekj hab Identität fa die, ekj hab een Ziel fa die, un ekj saj, wäa du best. Un soo, wie motten väasechtich sennen, daut wie ons nich selfst maunchmol de Identität aun ons aunnämen. Ekj weet nich, wäa von junt daut Show kjant, Forged in Fire. Daut es een enjelschet Wuat un daut es een Show aun de History Channel. Oba waut see doa doonen es, dee jäwen Mana een Bät Iesa, daut es een reiwet Bät Iesa. Un dan sajen see, daut see sellen von dit Bät Iesa een Schwieet moaken, een grootet Massa moaken. Un välmol haben see doa een Biespel ooda een Sample. Un see sajen, doo dit Massa nobuen, waut see veleicht mol em Kjrich haben jebrukt ooda waut emma. Un dan woat daut em Fia nenjestoaken, daut reiwe Iesa, un doa woat bowen rom jehomat, un dee doonen sea schliepen, un daut woat jepolished un wada oppjehett un hastich aufjekjeelt. Mie interessieet daut soo, ekj weet, daut es dolla fa Mana, oba mie interessieet daut, wan dee moaken daut Iesa doa hoat met hastich heet moaken un aufkjeelen, aul dee Dinja, un dan woat daut jepolished, un wan see daut ieescht aula reed haben, dan opp eemol dan kjemt een schmocket, grootet Massa rut, bloos ut eene, veleicht een Truckfoara ooda waut emma daut es, een hoadet Bät Iesa. Un dan woat daut no dän Drucktest jenomen, dan doonen see Dinja aufhacken met daut, seenen, daut schoap blift, un seenen, woo daut uthelt, un seenen, see werkjlich dän Druck uthelt. Dan jeft et eene Kompetenz, komen de Mana toop, un dan hacken see Dinja twei, gaunze Rebusen opp eemol, ooda dan een gaunzet, haben see veleicht een Schwien oppjehongen, hacken daut auf, ooda waut emma daut es, un bloos toom seenen, waut daut Massa woat uthoolen. Un daut es een bät, waut maunchmol passieet met ons. Gott, dee well onsen Charakta, onse Identität rutbrinjen. Maunchmol dan go wie een bät derch Hett un wie gonen derch Druck derch. Un dan wunda wie, okay, Gott, soo waut jeit nu krakjt aun? Wuarom sie ekj nu bat hia? Un daut es eene Tiet, wua wie ons kjennen veleicht maunchmol auleen feelen un feelen soo, Gott, hast du von mie vejäten? Ekj docht, du haudst een Droom fa mie. Wuarom mott ekj nu derch disen Hett derchgonen? Wuarom mott ekj derch dise Tiet aula derchgonen? Un oba waut doa werkjlich passieet es, Gott, dee brukt daut fa Goodet, dee schwoare Tiet, wua du bennen best, waut emma dee Tiet es, wua de Druck jeft, wua sikj doa feelt, opp die woat bowen rom jehomat, Gott, dee kaun daut romdreien, daut, un daut waut Goodet moaken von daut, un dien Charakta rutbrinjen, un diene Identität rutbrinjen, saj, dit es waut ekj well haben, waut du saust sennen. Ekj well haben, du saust jepolished sennen, un du saust schoap sennen fa mie. Un daut es waut wie kjennen lieren ut daut Schol. Ekj jleich daut to kjikjen, wan ekj vejlikj daut met soo aus Gott met ons maunchmol schauft. Un poa Wäakj trigj, daut es aul veleicht een Moonat trigj nu aul meist, dan haud wie daut Väarajcht, daut Edward un Heidi Giesbrecht von Bolivia, dee wieren hia. Un see brochten een poa Couples met, een poa Lied uk noch, waut met an toop kjeemen. Un see brochten Albert Friesen met. Albert Friesen, daut es een soltero, hee es een eensja Jung, oba hee jinkj derch sea schwoare Tiet derch. Vondoag eene Oba-Gott-Jeschicht, waut wie wellen seenen. Wie wellen siene Jeschicht een bät seenen. Aus see hia wieren, dan deed wie de Jeschicht aufschnacken en onsen Studio met Heidi toop. Un hee vetalt siene Jeschicht. Een poa Dinja, waut ekj well haben, waut jie sellen moakjen. Eent es, hee neem Jesus aun, aus hee 16 Joa oolt wia. Hee neem Jesus aun. Un dan wieren de Menschen doa un dee wullen haben, daut hee sull Jesus aufsajen. Un dee muaken eene sea schwoare Tiet met am un dee veheewden am sea, dee deeden am sea veschlonen. Hee säd: "Saj du Jesus auf." Un hee säd: "No, ekj go met Jesus toop, ekj woa am nich aufsajen, ekj woa met Jesus toop gonen, soo wan ekj mien Läwen mott loten." Un soo, hee kjrieech sea vewippt. Un oba een Dinkj, waut ekj well haben, waut jie sellen moakjen en dän Video, waut hee doa sajcht, es: "Ekj wudd kjeenem wenschen, wan jie wudden dit derchgonen, waut ekj sie derchjegonen", sajcht hee. Oba hee sajcht: "Daut, waut ekj derchjinkj, daut muak mie stoakja, mien Gloowen es stoakja, un ekj sie bloos eene aundre Persoon jeworden." Ekj kaun seenen aun am, daut sien Charakta haft jewossen, hee es stoakja jeworden, hee es schoapa jeworden, derch daut, waut hee must derchgonen. Gott, dee brukt daut fa waut Goodet fa am. Doa wia noch eene Froag, dee fruach am: "Wieescht du die goa auleen? Feeldst du die goa maunchmol no oppjäwen, feeldst du die auleen?" Un hee säd: "Jo, ekj wia auleen, oba ekj jinkj niemols wajch von Gott. Ekj bleef emma en de Jemeenschoft met Gott. Ekj bäd sea to Gott, ekj räd met am, ekj bleef emma en de Jemeenschoft met Gott." Un soo kjikj no dän Video un dan woa wie daut een bät toopstalen met de Jeschicht von Josef. Josef, dee woat sikj uk haben must auleen feelen, aus see am en Zista nenschmeeten, un de Junges, dee wullen am doot moaken, haben vekofft am. Ekj jleew, doa woaren Tieden sennen jewast, wua hee sikj waut sea haft auleen jefeelt. Oba wie woaren daut vondoag em Wuat seenen, daut et sajcht, daut hee jinkj emma met Gott toop. Gott, dee wia met am. Doa wia eene Jemeenschoft met Gott un Josef. Un hee säd Gott kjeenmol nich auf. Hee säd am nich auf un hee jinkj met am. Un ekj jleew, opp daut Enj von Josef sien Läwen, aus hee ieescht de Rechta wia, ooda nich de Rechta, oba de tweede Hechsta en daut gaunze Launt wia. Ekj jleew een bät aun waut Josef hee sajcht: "Nu kaun ekj daut seenen. Daut, waut ekj dan mol derchjinkj, daut wia werkjlich waut Goodet fa mie. Mien Gloowen, dee wort stoakja, miene Jemeenschoft, dee wort stoakja. Ekj wort bloos de bätre Persoon, waut doa to mie passieet es. Gott haft daut jebrukt fa waut Goodet." Hia es de Video, kjikj no dän. Soo, ekj sie Heidi Giesbrecht, ekj sie Eduard Giesbrecht siene Fru un wie sent hia vondoag toop, ooda ekj sie hia vondoag toop met Albert. Wie haben Albert mol kjanen jelieet, aus hee 16 Joa oolt wia. Wie fuaren mol no de Kolonie. Wie wieren dan 3 Wäakj befriet un wie brochten am no Jesus, aus hee kunn sikj mol met ons bekjieren aun eenen Sindach Nomeddach met sea groote Moskitos. Soo, wie hauden daut een Väarajcht un dit es Albert. Dit es Albert Friesen, dit es ons Frint un uk een Frint aun onse Kjinja. Un hee läft nu buta de Kolonie un hee deent Gott met sien Hoat, met sien grootet Hoat. Un hee vetalt aule Menschen von Jesus un daut es wundascheen. Vetal mol een bät von dien Läwen. Soo, du sajchst, du best en de Kolonie groot jeworden, met diene Elren, noch met Jeschwista, ooda woo wia daut? Jo, ekj wia, wie aus, miene Elren trocken hia no Bolivia, wäajen Paraguay Barto. Soo, Paraguay Barto, dee neem de mea Frieheit aun, un doa stunt eene niee Kjoakj opp. Un soo, nu trocken see dan hia no Bolivia. Soo, rajcht jesajcht es daut, dee trocken wajch wäajen daut Evangelium. Dee trocken wajch wäajen daut Evangelium, dee wullen doa nich daut Evangelium aunnämen. Dan trocken see hia han, no Bolivia. Un dan, jo, ekj hab mea Joa fa miene Elren utjeschauft ooda soo, Jelt vedeent. Bat 20 Joa. Bat 20 Joa? Jo. Un woo oolt best du nu? 22. Soo, daut es nu 2 Joa, daut du nich mea met diene Elren wonst. 2 Joa, jo. Woo wia dien Läwen, ver du Gott kjanen lieren deetst? Woo wia daut en de Kolonie? Waut deetst du? Na, en de Kolonie woat daut emma jelieet, daut de Menschen läwen, dee motten soo un soo läwen. Wiels dan rieekjt daut ut, daut see woaren seelich woaren. Un wan see daut nich woaren nokomen, dan sent see eefach bloos veloaren. Un waut passieed, aus du 16 Joa oolt wieescht? Un see, aus ekj 16 Joa oolt wia, dan bekjieed ekj mie. Un woo passieed daut? Jo, wie wullen han, een Sindach, nä, wie wullen han, dee sullen, ooda wie roopten eejentlich junt aun, daut dee sullen komen. Un dan een Sindach kjeem de Eduard. Un dan noch een aundra Missionoa kjeem doa han un dee evangelisieed doa. Dan bekjieed ekj mie. Un kust du daut dan uk vestonen, waut Jesus fa die jedonen haud? Ekj wull daut vestonen, oba nich jescheit. Oba lota aun, fuaz dän Owent noch, ekj wull daut sest ea aul tiefa vestonen, ekj mott sajen, dee erkjläad daut doa. Un mie jinkj daut nich nenn, dan eemol, dan säd Eduard, daut Evangelium, daut haft nich met Vestonen to doonen, sonda daut mott aunjenomen. Uk met Gloowen, daut wie doaraun jleewen. Jo. Un waut passieed dan en dien Hoat? Kust du irjentwaut aundasch spieren? Gaunz waut aundasch. Ekj wia, dän Dach, waut ekj mie doa bekjieed, dan wia ekj väl mea aus frie. Okay. Dän Owent, daut wia een Sindachowent. Jo, ekj weet. Un woo wia daut dan, aus du dan no Hus fuascht, met dit, waut en dien Hoat passieet wia? Woo wia daut, aus du daut to diene Elren sajen deetst? Waut passieed dan? Opp eemol kjeem daut irjentwoo rut. Ooda see wort et en. Un see, dan säd ekj an daut uk, daut ekj bekjieet wia soo. Un waut säden diene Elren fa daut? Na jo, see, nu wia see soo wiet dan, nu sull ekj daut Läwen dan aufsajen. Ekj sull daut doa aufsajen, doa bie an, un wan daut nich deed, dan wudden see nom Eltesta foaren. Un daut passieed? Jo, un vesocht, un dan deed dee aula mie, vedeed dee mie. Dien Voda? Jo, aha. Un jo, ieescht deeden see unja sikj met mie, miene Elren met mie toop. Un ekj säd uk auf, un dan jinkj daut mie derch doa. Un dan deed uk nu, un dan säd hee, wie wudden nom Eltesta foaren. Na, un dan säd mien aula dree Eltesta, daut Jung jleeft uk aul, nu mott wie Jesus em Hoat haben, wie motten ons bekjieren. Un waut säd de Eltesta? Na, de Eltesta, dee fruach fuaz, woo väl Joa ekj wia. Ekj säd 16 noch mau. Dan säd hee, die kjemmat daut Läwen noch nich. Fa die es et noch nich. Ekj sull luren bie 21. Un dan, ekj säd nich väl, wiels de Sach es, ekj wia mien Läwen dan aul derch bat 16. Un ekj wist daut sea goot, wan ekj dan wudd stoawen, mien Läwen, daut jinkj direkt enne Hal nenn. Doa wia nuscht waut aundasch. Un de Eltesta, dee wull mie dan aufschuwen bat 21. Un waut gauf hee dan dien Voda fa een Rot? Ah, bloos 3 Joa derch doonen. Nochmol? Jo. Soo, du hast poamol Schacht jekjräajen wäajen dän Gloowen. Jo, ekj weet krakjt woo foaken, oba see, poamol soo. Aules fa Jesus. Aules fa Jesus. Oba ekj jleew, daut es uk wieet. Fa mie jo, ekj well nich dän aundren Menschen daut jäwen ooda waut. Oba fa mie es daut goot, daut ons daut jewast es. Soo, du kaust noch em Gloowen wausen doaderch. Jo. Soo, fa mie es daut soo goot jewast, daut see mie haben derchjedonen. Soo, ekj sie miene Elren uk noch stolt, daut see daut jedonen haben. Wiels met daut hab ekj kunt wausen, stoakja woaren, wausen. Un dan sitt een Mensch werkjlich, waut rajcht un orrajcht es. Un woo wia dien Läwen met Gott? Soo, deetst du de Bibel läsen, deetst du bäden? Jo, Bibel läsen, väl Bibel läsen. Doano noch. Un bäden sea väl. Mucho, mucho bäden. Soo, dien Relationship ooda diene Bejäajnunk met Gott, dee endat nich. No. Dee woat bloos stoakja un stoakja. Jo, dee wudd, woo dee soo stoakj woaren deed, daut wia bloos wiels de Eltesta wull mie daut uk sajen. Un ekj haud mie emol een bät jeläst von China, von soone Staut, dee wort uk soo aufjesajcht. Un dee hauden daut nich jedonen, un soo, äa Läwen wort stoakja, säden see. Un met daut twiewel ekj uk nich. Un dan, aus du 20 Joa wieescht, woo kjeem daut dan, daut du dan eefach dise Kolonie veloten deetst? Jo, wiels ekj funk driesta aun, emma driesta en Kolonie. Un nu saul dise komende Wäakj eejentlich noch een jratra Trubbel sennen aus waut bat dan emma wia jewast. Un ekj hab poa Oabeitsstäden veloaren, waut see mie wajchnämen deeden ooda trigjschekjten. Dan wia ekj äwen bloos meed, dan hauden dee Menschen, ekj hilt uk nich lenja ut, soo dee Wäakj, dee wia soo schwoa. Soo, dan deetst du eefach mol de Kolonie veloten? Jo, bloos veloten dan. Un dan, waut deetst dan, daut ieeschte? Dan fieeden see mie no Tres Cruces, Solidar. Daut es eene Gas Station? Jo. Un doa kjeem Eduard die holen? Doa kjeem Eduard mie holen, jo. Un waut passieed eene Wäakj lota? Eene Wäakj lota wia Campamento Impacto Vertical. Met wäm wia daut? Met Steve Wall. Sí, Steve Wall wia en Bolivia, daut wia sea scheen. Steve Wall wia dan en Bolivia un haud eene sea goode Tiet jehaut. Jo, waut wurscht du to de junge Menschen sajen, waut veleicht een schwoaret Läwen haben, wua see veleicht auleen sent un eensom sikj feelen un see wellen oba Gott nofoljen, ooda even to Famieljes, to Lied, to Kjinja, waut wurscht du an aus Rot jäwen? Jo, daut ieeschte, waut ekj wudd froagen well, aus wan de Persoon om Rot es, ooda wan een Rot fält, aus de Persoon bekjieet es. Soo, wan dee es, dan jleew ekj bloos Bibel läsen un bäden, un Gott woat een Mensch kjeenmol mea waut oppläajen aus waut hee nich droagen kaun. Waut hee nich droagen kaun. Daut es daut selwje waut met een Mensch bie mie. Een Mensch, dee wausst aun, dee es kjlien, dee wausst jrata. Soo een groota Mensch, dee kaun mea Kilos häwen, ooda hoolen. Een kjliena Mensch, dee kaun nich soo väl. Soo een groota Mensch kaun mea Kilos häwen, un dee es dan mea utjejäft, om to jleewen, daut hee mea droagen kaun. Daut es een sea goodet Biespel. Doa sent nu noch vondoag dän Dach Menschen, waut doa sikj bekjieren doonen en eene Kolonie un daut jeit foaken nich no to komen. Oba de Heilje Jeist, wie motten, jo, wie motten eefach bäden fa de Menschen. Un emma wada em Jebäd sennen fa de Menschen un de Heilje Jeist woat de Menschen nich veloten. Dee komen uk veleicht opp eemol om 6 Joa wieda ooda om 2 Joa wieda komen dee rut un vetalen, waut Gott jedonen haft. Daut aundre Dinkj es, sea väl Menschen, dee jleewen, see motten ieescht mol bäta woaren, wan see sikj bekjieren, ea see Jesus aunnämen doonen. Oba mie sajcht soo, daut es goanich de rajchta Wajch. Wiels Jesus, dee nemt Menschen aun, krakjt soo aus dee nu sent. Krakjt soo aus dee nu sent. Wan ekj haud Tiet un trigj een Mensch ver mie, ooda een Mensch, dee kjeem aun, dee räd uk von de Bekjierunk un soo. Dan säd hee to mie, hee wia bloos noch too schlajcht, daut hee sikj bekjieren kunn. Hee deed dit, un hee deed jant, un hee deed dit, un hee wia doa vebungen, jo. Ekj säd to am, Jesus säd, hee well die krakjt soo aunnämen aus waut du best. Krakjt daut, waut du deist. Soo, hee well die krakjt soo aunnämen aus du best. Un daut wia am nich dietlich. Na, een Biespel. Fruach am, wan hee wudd en eene Stow nengonen, un doa bennen, wan daut diesta wia, kjeen Licht. Wan hee doa wudd romgonen un daut Schauten, daut steit rut, jo. Waut hee wudd doonen, dan haud daut schauft nich, sajcht hee. Un doa kjrieech ekj dan switch wie bloos daut Licht aun, un dan rant daut Diestre wajch. Krakjt soo es et met de Menschen, waut doa wellen bäta sennen, ea see Jesus aunnämen. Soo, daut sent Menschen, dee gonen rom en eene diestre Stow un wellen daut Schauten rut, jo. Daut halpt nich. Jo, daut halpt nich. Soo, doa mott ieescht Licht nenkomen, dan kaun Diestanis rutfoaren. Waut wurscht du jleichen noch en diene Tookunft to doonen? Daut es von vondoag un wieda. Waut, fa waut dien Hoat brent? Bloos evangelisieren gonen. Emma wada. Emma wada, nie nich oppjäwen. Soo lang aus Odem es, soo lang evangelisieren. Un du, wäa emma du daut hieren deist, wan du jleewen deist, daut fa die kjeene Hopninj es bat nu, un daut du eefach vekomen läwen deist un du onen Gott läwen deist, soo, Jesus rikjt daut Evangelium vondoag no die. Un hee sajcht, de Radunk es krakjt vondoag to die. Wäa emma du best. Soo, wan du jleewen deist, daut fa die kjeene Hopninj es, wäa emma du daut kjikjen deist. Soo, Jesus rät vondoag to die un hee well dien Läwen endren. Un du motst daut vondoag dan bloos aunnämen, eefach em Gloowen aunnämen un vetruen daut, daut Jesus fa die jestorwen es un daut hee de eensje Rada es fa ons Menschen hia en dise Welt. Amen. Dankscheen, Albert, fa diene Jeschicht metdeelen. Ekj weet, hee kjikjt von Bolivia. Dankscheen fa daut doonen, fa dien Zeichnis metdeelen. Wie kjennen doa von daut lieren. Soo, nu woa wie trigjgonen no onse Jeschicht von Josef wada. Josef, dee wia 17 Joa oolt. Hee haud Dreem. Hee wia daut 11. Kjint von 12. Hee vesocht sien Dad siene attention to kjrieen, de Oppmoakjsomkjeit to kjrieen von sien Voda. Un sien Voda, dee jleicht am daut dollste, dee jeef am een schmocka Äwarock, wan hee am soo sea jleicht. Un de Breeda, dee muak daut sea doll. De Breeda, dee hauden een Plon, am doot to moaken, oba see wieren bloos noch mea bejierich, aus daut see Merda wieren. Un dan dochten see, wudden see am leewa vekjeepen. Dan hauden see noch een kjlien bät Jelt, soo see vekoften am aus een Sklow. Un dan kjemt hee bie Potifar sien Hus. Potifar, daut wia de tweede hechsta to dän, daut wia de hechsta to dän Kjennich Farao. Un dee haud aul de Menschen unja sikj, hauden väl Menschen, waut fa am schauften. Un nu schauft Josef fa disen Potifar. Un Potifar, dee moakt am äwa aules, waut hee deit en daut gaunze Hus. Soo nu es Josef de Leida en Potifar sien Hus. Hee es de Leida äwa de Goaden, äwa de Wauscherie, äwa daut Äten moaken un äwa aules, waut doa aunjinkj en daut Hus. Un daut sajcht daut, daut de Maun, dee trock sikj trigj, Josef, dee kunn daut aula doonen. Daut wia aules en siene Henj. Soo daut hee wia de Leida doa un Potifar, dee muak am veauntwuatlich fa aules. Un daut sajcht en Gott sien Wuat, daut aules, waut hee deed, daut wia Erfolg. Met waut hee schauft, daut wia Erfolg, daut wia success, daut wia prosperity met de Dinja, waut hee deed. Daut deed eefach goot met de Dinja, waut hee aunschieed. Un daut sajcht, daut Josef dän sach et sea schmock. Am wia schmock jeformt. Un ekj stal mie soo väa, waut goot jeexercised ha un fein rajcht jeäten. Un am sach et schmock. Un dan kjeem et soo wiet, daut Potifar siene Fru, dee haud een Uag opp am un dee schmeicheld met am. Un daut es, wua wie onse Jeschicht vondoag woaren aunfangen. Hia es daut, soo en 1. Mose 39. Dan kjeem et, daut däm Wieet siene Fru een Uag haud, een Uag opp am haud. Soo de Wieet, daut wia Potifar, un soo siene Fru, dee haud een Uag opp Josef. Un see säd to am: "Laj die met mie dol." Un dan wia Josef siene Auntwuat: "Woo kaun ekj bloos soont Schlajchtet doonen un jäajen Gott sindjen?" Soo, hee sajcht: "Wäajen Gott kaun ekj dit nich doonen." Soo, wie kjennen seenen, hee haft eene Jemeenschoft met Gott un Gott wia Numma eent fa am. Un wan see uk Dach fa Dach soo to Josef räd, horcht hee nich no ar, daut hee met ar sennen ooda lijen wudd. Oba een Dach, aus hee em Hus bie siene Oabeit wia un kjeene aundre Deena doarom wieren, kjrieech see am aun sienen Mauntel to hoolen. Soo sien Mauntel, daut es de Äwarock, waut hee haft jekjräajen, dän Äwarock, waut hee en Potifar sien Hus brukt. Ekj jleew, daut woat een besondra Äwarock sennen jewast, wua daut veleicht sien Nomen aun es jewast ooda waut emma. Woa wie lota een bät no kjikjen. Oba see kjrieech am aun sienen Mauntel to hoolen un see sajcht: "Komm, lij met mie." Un hee leet sienen Mauntel en äare Haunt un rand doavon ut däm Hus rut. Nu woa wie bloos aun denkjen, tweemol haft see aul sienen Äwarock wajchjenomen. Ieescht neem de Junges siene Breeda sienen Äwarock wajch un muak dän gaunz bloodrich, schekjt dän no Hus un säd sien Voda, daut dee wia doot. Un nu es hee aul toom tweeden Mol, waut hee sienen Äwarock haft veloaren. Un ekj jleew, daut dit wia nich, waut hee wull. Hee wull nich dän Äwarock velieren. Un oba Gott, dee brukt daut. Un hee, ekj jleew, met Gott, dee haft to am jesajcht, daut de Äwarock, daut es nich diene Identität. Ekj hab mea fa die. Ekj weet, dien Nomen es doa schmock aun un du best een Leida, oba ekj hab mea fa die. Un soo, hee es nu aul toom tweeden Mol, waut see sienen Äwarock wajchnämen. Un aus see sach, daut hee wajchjerant wia, un haud oba dän Mauntel en äare Haunt jeloten, roopt see waut von de Deena un säd to dee: "Kjikj eemol." Un ekj jleew hia, wua see sajcht: "Kjikj eemol", daut es, wua see to de Deena haft jesajcht: "Okay, Deena, nu komt mol aula bat hia. Jie weeten daut goot, Deena, daut ekj een Uag hab opp am un daut ekj hab jeschmeichelt met am aul, aul dise gaunze Tiet. Jie weeten daut, ekj weet daut, wie weeten daut aula. Un mien Maun, dee woat boolt tus sennen. Un dit es de Jeschicht, waut wie woaren vetalen", sajcht see to äare Deena. "Wan jie nich woaren de Jeschicht vetalen, soo aus ekj daut doo, dan woa jie jun Kopp velieren." Daut es miene Jeschicht. Daut es, waut ekj denkj. Daut es, waut see hia met dise Deena berät. Dit es de Jeschicht, soo aus wie daut woaren vetalen. Un dan sajcht see dit: "Dis Hebräa, dän mien Maun em Hus nenjebrocht haft, wull vondoag met mie lijen. Dee kjeem en miene Stow nenn, om Schaund met mie to driewen. Oba ekj schrieech lud un dan rand hee wajch ut däm Hus rut. Oba hee leet noch dän Mauntel bie mie", soo see haft dän doa en äare Haunt. Un see hilt dän Mauntel, bat äa Maun no Hus kjeem un vetald am deeselwje Jeschicht. See säd: "Dis Hebräa, dän du", soo see jeft am noch de Schult un sajcht, "dän du jebrocht hast, wull vondoag met mie lijen. Oba soo schwind aus ekj schrieech, rand hee ut däm Hus rut un leet sienen Mauntel bie mie." Aus see äaren Maun dise Jeschicht vetald un noch säd: "Soo haft dien Deena mie behaundelt", wia Potifar bossich äwa Josef. Hee wia sea doll aum Oajren äwa am. Un dan sajcht et daut: "Un de Wieet neem am un schmeet am en daut Jefenkjnis." Nich bloos am doa nenn jeleit, dee schmeeten am doa nenn, wua de Kjennich siene Faustjenomne wia. Hia well wie bloos een bät kjikjen. Dit es nich bloos een jeweenelja Jefenkjnis, ooda soo aus vondoag dän Dach, een Penitentiary, ooda federal, ooda soone Staut, soone Dinja. Dit wia dän Kjennich sien Jefenkjnis. Wan de Kjennich doll wia, dan schmeet hee dee doa nenn. Vondoag dän Dach, dan es doa een Judge, daut es een Rechta, un dee deit utfinjen, aus dee orrajcht es ooda nich orrajcht es, daut es een Jury. Een Jury opp Enjelsch sent 12 Menschen, waut doa aula sitten, un dee horchen uk, toom seenen, aus dee schuldich es ooda nich, dee halpen dän Rechta de Entscheidunk moaken. Doa wia nuscht en Staut. Doa wia nich een Parole, Un Parole, daut es, wan see dee loosloten opp eene jewesse Tiet, om seenen, daut see sikj noch waut bäta behaundlen, dan kaun hee veleicht äwa däm doch noch wada loos. Doa wia kjeen Trial, doa wia kjeene Proow, daut sach soo, doa wia kjeene Hopninj. Un soo daut soon Jail, en soon Jefenkjnis schmeeten see am nenn. Oba doano sajcht et, en daut Jefenkjnis, doa wia Erfolg met aules, waut hee deed, woat et hia meist fuaz seenen, daut hee kunn en daut Jefenkjnis aunfangen, siene Leidaschoftgowen to brucken em Jefenkjnis doa. Un oba hee jinkj met Gott toop. Un soo daut es, wua hee faustjenomen wia. Un doa must Josef bliewen. Doch de Har wia met am. Met Josef un bewees am truhoatje Leew un muak daut, daut de Äwasechta von daut Aunjestalde em Jefenkjnis väl von Josef hilt. Hee jeef Josef de Äwasecht äwa aule Faustjenomene un äwa aule Oabeit en daut Jefenkjnis. Hee kunn aule Oabeit doa doonen, aule Veauntwuatunk jeef hee opp am. De Äwasechta kjemmad sikj nuscht om de Dinja, dee hee Josef äwajäft haud. Hee kunn aules Josef äwajäwen, hee haud gaunz Vetruen äwa am, wiels hee haud jeseenen, waut Josef deed met siene Leidaschoftgowen. Nu es hee hia em Jefenkjnis, haft sikj een Hecht jeschauft un kaun daut Jefenkjnis doa es daut to leiden. Un de Har, dee wia met Josef un jeef am Erfolg en aules, waut hee deed. De näakjste Punkt, waut wie wellen seenen, de Auntwuat fa Erfolg es en de Jäajenwuat met Gott läwen. Wurscht du uk okay sennen met daut, wan aules, waut du deist, wan doa woat Erfolg sennen? Wurscht du okay sennen met daut? Ekj jleew jo, Gott, dee well haben, daut wie sellen Erfolg haben. Gott, dee well haben, daut wie sellen Erfolg haben, wie sellen Wiedakomen haben, wie sellen eene goode Famielje haben, wie sellen eene goode Jesuntheit haben un wie sellen goot doonen en onse Oabeit. Daut sajcht doa, daut dee deed äwen goot opp de Stap, wan Josef doa es daut soo schauft. Un Josef, dee deed goot met de Dinja, waut hee deed, wan Gott, dee jinkj met am. Ekj weet daut, daut prosperity, wan wie daut Wuat hieren, dan bäkj wie een bät opp, wan wie haben daut uk jehieet von daut äwadriewen. Soo opp Enjelsch saj wie hyper prosperity. Ea een äwadräwen Erfolg. Un daut weet wie, daut es nich rajcht, oba daut es nich von waut et hia rät. Gott, dee well haben, daut wie sellen goot doonen, daut wie sellen Wiedakomen haben en natieelich, toom daut wie woaren jesäajent sennen. Hee well ons säajnen, toom daut wie aundre kjennen säajnen. Daut es nuscht nich waut met orrajcht. 3. Johanes 2 sajcht et: Mien leewa Frint, ekj bäd doarom, daut die daut en aules mucht goot gonen. Un daut du muchst jesunt sennen, un daut die daut ennalich woat uk soo goot gonen aus et utalich deit. Daut sajcht mie soo väl, daut een Christ best du aul, oba ekj bäd doano fa die, daut en aules, waut du woascht doonen, daut du woascht Erfolg haben un daut du woascht een Wiedakomen haben. Un wan wie daut hieren von Erfolg, dan woa wie nich fuaz denkjen, oh, daut es waut Schlajchtet. Wan Gott sien Plon es, daut wie woaren Erfolg haben un wie woaren goot haben, oba toom daut wie kjennen en aundren toom Säajen sennen. Gott well en aundren, daut wie aundre Menschen säajnen doonen. Potifar, hia es dit soo daut interessaunte Dinkj es, Potifar, daut wia nich een Christ. Un doano kunn hee daut seenen, daut Josef, dee jinkj met Gott, un dee haud eene Jemeenschoft met Gott, un aules, waut hee deed, wia Erfolg doabie. Miene Froag es, wan du fa wäm schaufst, fa dän Wieet, waut du schaufst, kaun dee Wieet daut seenen, aus daut een Christ es ooda nich een Christ, dien Wieet, kaun dee daut seenen, du jeist met Gott toop un en aules, waut du deist, es doa Erfolg en sien negocio, sien Business, siene Farmerie, dee es jesäajent, wan du fa am schaufst. Wan daut, waut hia es, dit soo passieet. Potifar kunn daut seenen, daut wan Josef met Gott toop jinkj un fa am schauft, wia aules jesäajent. De Bibel sajcht, opp de Stap, äare Stapen, äare Flakja, dee wieren jesäajent, wan daut Josef hia fa am schauft. Un ekj wensch, daut du kaust opp soone Städ sennen un uk opp dän Wajch schaufen, daut daut jesäajent es met de Dinja, waut du deist. Spricha 28 sajcht, wäa siene Sinden velicht, woat kjeen Jlekj haben. Oba wäa dee bekjant un doamet opphieet, woat Metleet finjen. Soo, wan wie oprechtich sent, wan wie nich Dinja velieren un wan et äwen kjemt, waut daut Jelt un met onse wirtschaftliche Dinja, waut wie derchgonen. Ekj kjikj no miene Kjinja un ekj froag an eenmol, doo jie 10 Prozent jäwen? Doo jie 10 Prozent jäwen enne Kjoakj? Mie es daut wichtich, toom seenen, aus see woaren 10 Prozent jäwen. Mie un Christy, miene Fru, wie doonen 10 Prozent jäwen. Ekj froag de Kjinja, doo jie daut jäwen? Wuarom es mie daut wichtich? Wan ekj weet daut, doa wua dien Schauz es, doa woat dien Hoat uk sennen. Wan du sajchst, well, mie jeit daut nich soo scheen enne Kjoakj un daut es nich mea soo aus et mol to eene Tiet wia. Miene Froag es, deist du 10 Prozent jäwen? Es dien Schauz hia? Es dien Schauz, wua dien Hoat es? Un wan du derch schwoare Tieden jeist, un daut Jelt sikj sea aunfangt faust to dreien, du sajchst, dit es een bät eene sea knappe Tiet, wua ekj nu bie sie, daut feelt sikj soo, daut rieekjt bloos nich too. Miene Froag es, deist du 10 Prozent jäwen, deist du jäwen? Wie aus Lebenswasser, wie sajen nich, daut daut bloos mau 10 Prozent sent, daut es eene goode Numma toom Aunfangen, daut es leicht toom daut uträakjnen, un oba daut es nich, daut wie aules sajen, daut daut mott krakjt opp 10 Prozent sennen. Ekj jleew, wie sent jeroopen toom butajeweenlich jäwen un mea jäwen aus waut velangt es. Some, dee wudden sajen, ekj kaun daut bloos nich dwinjen. Ekj kaun daut nich dwinjen. Ekj kaun daut nich erfoaren, nu noch to jäwen en de Loag, waut wie sent. Un ekj kaun die sajen, mie un Christy sent doa jewast, wua wie uk haben jesajcht, Joaren trigj, wie kjennen bloos nich jäwen. Dan woat daut aul jeneiw nich utrieekjen, om de Bills betolen. Wan du nich woascht aunfangen to jäwen, dan woat daut uk kjeenmol nich toorieekjen. Soo schwind aus du woascht aunfangen to jäwen, Gott woat daut säajnen opp een besondra Wajch, daut daut woat aunfangen uttorieekjen. Daut es bloos een besondra Säajen, opp wan wie tru sent, nich lieejen doonen un nich stälen doonen. Ekj räd met eene Persoon hia aum Korridor, hia bie ons, un see haft jeschauft, daut haft lang schwoa jedreit wäajen däm Jelt, un daut feelt sikj soo, daut rieekjt bloos nich too. Un dan säd see to mie, see haud entscheiden, nu woa wie aunfangen, de 10 Prozent to jäwen. Daut es leicht uttofigren, dit es waut wie haben aunjenomen, dit es onse Vedeenst, un von daut woa wie 10 Prozent jäwen. Un de Bills, daut rieekjt aul nich mol too, aul nich mol toom betolen. Un see säd to mie, von dan waut see haud aunjefongen to jäwen, daut wia veleicht een Joa lota, aulsoo veleicht 8 Moonat lota, see säd, daut haud aules jedreit. Aules haft jedreit, daut Jeschaft, see jäwen de 10 Prozent, un dan kunnen see noch mea fa Jesus Project vejäwen noch bowen äwa aun daut Projekt. Un dan rieekjt et nu noch ut, om de Bills betolen. Miene Froag wia, soo waut ha jie dan jedonen en jun Jeschaft? Ha jie dän Kost wada raufjebrocht? Ha jie weinja Oabeida en jun Jeschaft? Waut ha jie jedonen, om de Kost raufbrinjen? Säd, no, wie rannen emma noch krakjt soo aus waut wie dan deeden. Gott, dee haft mea Klienten jebrocht, daut es mea Säajen opp de Dinja, waut wie doonen. Daut feelt sikj bloos soo, daut daut Jelt, daut rieekjt wada. Un ekj well junt bloos Moot moaken. Ekj wudd jleichen, wan wie kunnen aule unja dän Säajen läwen, daut wie wudden Erfolg haben met aules, waut wie doonen. Ekj hab en soone Season jeschauft, wua daut schwoa dreit, wäajen däm Jelt, em Jeschaft, en Jeschaftswelt. Un ekj wudd jleichen, wan jie aule kunnen unja dän Säajen schaufen, soo aus waut Josef hia deed. Un aules, waut hee deed, wia Erfolg. Un ekj jleew, de Auntwuat, dee es, en de Jäajenwuat met Gott läwen. Wan daut es, waut hee deed. En sien Läwen lang läwd hee met Gott toop un hee jinkj nich wajch von Gott. Hee bleef bie Gott. De aundre Dinkj, waut wie well haustich no kjikjen, es seksuelle Onreinichkjeit, waut diene Famielje aunjriepen. Josef, dee rand, aus dee wull met am lijen. Hee rand. De Bibel sajcht, hee rand von daut onmoralische Läwen. Un daut es, waut Josef deed. Hee rand wajch. Dise seksuelle Onreinichkjeit, dee woat die aunjriepen. Opp Enjelsch wudd wie, ooda opp Spaunisch afectar. Daut woat opp irjent een Wajch, woat die daut aunjriepen. Josef, dee leet sikj daut nich aunjriepen, hee rand rut. Menschen sajen, well, soo lang aus ekj nich äwa de Lien äwastaup, dan es et doawäajen noch okay. No, daut es eene Lie von dän Diewel. Wan de Bibel, dee sajcht, wan du kjikjst met Lost en dien Hoat, dan hast du aul Hurarie jedräwen. Un soo, daut es eene Lie von dän Diewel, wan wie sajen, bloos wan ekj wudd äwa de Lien äwastaupen. Ooda, doa woat jesajcht, wan opp eemol somebody wudd to die sajen, to junt junge Menschen, ooda Befriedne, wan du mie leefst, dan wurscht du mie daut uk jäwen. Wan daut soo es, daut du mie leefst, dan jeff mie daut. Miene Auntwuat es, wan du woascht de Leew vesieekjen to jäwen met daut, derch daut woascht du am ooda äa uk velieren en dise Onreinichkjeit en daut seksuelle Läwen. Doot daut nich. Un wie woaren oppaussen, wua wie hangonen met de Dinja. Eene Mejal, dee säd, well, wan wie ons anyway leef haben, un wie weeten daut anyway, daut wie ons woaren befrieen, waut deit een Bät Papia ut, de certificado, de marriage certificate, waut deit daut eene Papia ut? Un miene Auntwuat es nuscht. Daut Papia, daut moakt kjeenen Unjascheet. De Unjascheet, waut daut moakt, es de Säajen von Gott opp dien Läwen, aus dee doa es, ooda aus dee doa nich es. Daut Papia moakt kjeenen Unjascheet. Un wie kjennen seenen, daut de Diewel, dee dreit daut en de Jedanken rom un sajcht, kjikj mol no dien Zielpunkt, doo dien Zielpunkt opp een Papia nopp, un hee dreit daut rom. Soo, daut es eene Lie von dän Diewel, wua wie oppaussen, waut wie doonen, wan et kjemt bie dise seksuelle Onreinichkjeit. Wan Josef, dee rand. Hee rand doa wajch, wan hee wull nich doa waut met to doonen haben. Aul daut onmoralische Läwen moakt de Däaren op fa mea Sind. Un de ieeschte Sind, daut es Lieejen. Wie motten aunfangen to lieejen un hinjarichs to sennen un hinja am Licht to fieren. Un daut brukt bloos eene Lie, om noch eene Lie bedakjen, noch eene Lie. David must daut doonen. Hee must wäm schekjen, om jan Maun doot moaken met de Fru, waut hee wia toop jewast. Un daut leid bloos emma wieda, bat hee ieescht eemol bekjand. Josef, dee wudd ha kunt sajen, well, Gott, dee moakt een weinich miene Dreem passieren. Ekj, aus ekj 17 Joa oolt wia, haud ekj dän Droom, daut passieet een weinich. Nu sie ekj hia bie dise Lied hia, kjeene Frintschoft nich rom, waut deit et een Wäaj äwa däm ut. Oba hee jinkj met Gott toop. Hee haud eene Jemeenschoft met Gott. De Unjascheet es, aus wie eene Jemeenschoft haben met Gott. Un hee rand von de Sind. Soo, du best de eensje Persoon, waut daut kaun moaken utgleisen von dän Ziel, waut Gott werkjlich fa die haft. Daut es, ekj daut kaun seenen. Du best de eensje Persoon, waut daut kaun moaken utgleisen met diene Entscheidungen, waut du moakst. Soo, well wie sennen un well wie de rajchte Entscheidungen moaken. Nu met dit, daut saj ekj nich, wan du jefollen best en seksuellet Läwen, daut doa nich Hopninj es fa die, daut du niemols kaust dän Ziel erreichen. Jo, du kaust. Du kaust uk dän Ziel erreichen, daut es Vejäwunk. Du motst trigjkomen, du motst omdreien, du motst die no Gott dreien un Gott kaun die eene niee Persoon moaken. Soo, waut es et dan, waut wie sellen fa oppaussen? Waut es et, wua wie sellen no kjikjen? Fa waut sell wie oppaussen? Wan Menschen, dee haben noch mol jesajcht, daut onmoralische Läwen, daut fangt em Hoat aun. Un ekj saj, daut onmoralische Läwen, daut fangt aun met kjikjen. Wan wie kjikjen, hia es dit soo no de Jeschicht, see, Potifar siene Fru, see haud een Uag opp am, see fangt aun to kjikjen un dan haud see daut Lost em Hoat. Soo, well wie oppaussen, wua wie han kjikjen, well wie bloos nich mea kjikjen. Daut onmoralische Läwen, daut fangt aun met kjikjen. Wan see kjikjt jieda Dach, Dach fa Dach no am. Wan du west nich Lost haben en dien Hoat, dan hia opp met kjikjen. Dan kjikj nich mea Pornografie. Du sajchst, well, ekj hab een Trubbel met Lost. No, du hast nich een Trubbel met Lost. Du hast een Trubbel met kjikjen. Un pauss opp, wua du han kjikjst. Daut Uag, wua daut han kjikjen woat. De Bibel sajcht, wie sellen kjeen Dinkj nich ver ons saten, waut dan nich oprechtich es un wua wie nich sellen no han kjikjen. Soo, dien Problem es kjikjen. Ekj weet daut, ekj hab een Frint, hee wia een Alkoholik un haft väle Joaren sea jedrunken. Un ekj hab am noch maunchmol jefroacht, nu, wan ekj met am toop sie, wurscht du een Drinkj drinkjen? Un hee sajcht, no, ekj wudd nich een Drinkj drinkjen. Ekj drinkj nich een Drinkj, wan daut es, wua ekj mol bennen wia. Un nu sie ekj doa rutjekomen un ekj wudd mie daut nich woagen un ekj well daut nich mol proowen, een Drinkj to haben. Ekj hieed mol een Mensch, dee säd, wan du toom tweeden Mol kjikjst, dan es et noch nich oajch. Eemol, daut kaun ekj nich halpen, soo wan ekj eemol kjikj, dan es et nich oajch, toom tweeden Mol es et oajch. Daut es nich rajcht, daut es eene Lie von dän Diewel. Wan dan wudd wie bloos aula eemol lang kjikjen, wan et daut ieeschte Mol rajcht wia. Daut es nich rajcht. Un soo well wie oppaussen, no waut wie kjikjen doonen, wua ons Uag han kjikjt. Lost es niemols Leew. Lost es niemols nich Leew. Wan Potifar siene Fru haud Josef jeleeft, dan wudd see am nich haben loten 13 Joa em Jail setten, onen daut de Menschen wisten, onen daut see sikj hauden om jekjemmat, gaunz vejäten von am. Lost es nich Leew. See leewd am nich, see haud Lost en äa Hoat. Ekj weet, daut es een schwoaret Thema, oba ekj well bloos junt sajen, daut wan doa wäa met dit struggle un wäa met dit to doonen haft, wan daut Ehepartner sent, wan daut tweschen junt Lied es, dan rät doavon. Wan hia es daut Dinkj, daut es sea väl eefacha un väl leichta, daut to bekjanen un dien Partner froagen un Vejäwunk froagen, wan doa Lost es. Oba daut es sea, sea schwoa, wan doa ieescht es jeloagen un hinja am Licht jefieet. Daut es, wua daut väl mol de Ehe twei jeit, wan et ieescht jeloagen es un hinja am Licht jefieet, dan es et, wua et maunchmol sea schwoa es to vejäwen. Daut jeit doano to doonen. Oba wan du en de Städ best, wua du struggles, dan well ekj die Moot moaken, räd doavon. Räd doavon un pauss opp, no wua dien Uag han kjikjt. Matäus 6,23 sajcht, wan daut Uag oba nich kloa kjikjt, soo wan wie nich no kloare Dinja kjikjen, wan wie nich no soone Dinja sent, waut doa kloa sent, wan dien Uag oba nich kloa kjikjt, dan es daut en dän gaunzen Kjarpa diesta. Wudd wie nich sajen, jo, daut sie ekj uk mol jewast. Ekj hab no Dinja jekjikjt un mie feeld sikj daut soo, daut mien gaunza Kjarpa wia daut werkjlich diesta. Daut es daut diesta. Un Diestanis un Licht kaun doa nich beides toojlikj bie wonen. Albert säd ieescht, daut wan et enne Stow diesta es, aules waut et brukt es Licht aunswitchen, dan jeit de Diestanis wajch. Soo, wan du no Dinja kjikjst, waut dien gaunzen Kjarpa diesta moakt, dan switch daut Licht aun. Lot Jesus doa trigj nenn. De Varsch, dee jeit een bät wieda. Wan nu daut Licht, waut en die es, daut es Jesus, de Heilje Jeist, waut en die es, un daut Diesta es, woo groot woat daut Diestre dan sennen? Ekj weet, daut es een schwoaret Thema, oba wan ekj no Josef siene Jeschicht kjikj, daut sent, fa mie es daut eent von de Dinja, jleew ekj, waut daut dichtste bie mien Hoat es, wan ekj kjikj no Josef, soo aus hee rand von daut onmoralische Läwen. Ekj hab noch mol jesajcht, doo waut emma daut brukt, om daut du eene palanca hast, daut du leverage hast, om wajch to rannen von seksuelle Onreinlichkjeit. Un wan et es daut du motst sajen, ekj kaun daut nich doonen fa miene Kjinja, ekj kaun daut nich doonen wäajen miene Fru, ekj well daut nich doonen fa de next generation, doo waut emma du motst doonen. Oba kjikj emma no Josef. Un sien Numma een Dinkj daut wia, well, veleicht saul ekj daut nich doonen, wäajen miene Kjinja veleicht een Dach. No, hee säd, wäajen Gott kaun ekj nich soon Schlajchtet doonen un ekj kaun nich sindjen ver mien Gott, because hee haud eene Jemeenschoft met Gott. Un ekj see daut, daut wie komen, wes et eene Hecht maunchmol en Leidaschoft, en Business, un wua emma daut es, en de jugendliche Joaren, wie komen wieda un wie feelen soo, nu hab ekj eene Identität, dit es wäa ekj nu sie, un dan paussen wie nich opp, un wie haben nich Gott Numma eent, un dan faulen wie en daut seksuelle Läwen nenn. Un ekj well junt Moot moaken vondoag, wan wie de Identität kloa hoolen, waut Gott sajcht, wäa ekj sie, un eene Jemeenschoft hoolen met am, un daut de Dinja kjennen jesäajent sennen, un aulewäajen met aules waut wie doonen, un oppaussen, daut wie rannen doonen, wua ons Uagen ankjikjen, un rannen von Onreinlichkjeit. Voda em Himmel, ekj weet daut dit Thema, daut es schwoa, un daut sent Dinja waut wie met strugglen. Daut sent Dinja wua wie met schwoa haben, un daut es en dise Welt. Un oba vondoag froag wie bloos Gott, daut du woascht met ons gonen, Heilja Jeist, komm met ons, sie ons Treesta, sie ons Leida, saj ons wua wie orrajcht gonen, un halp ons aula, un jieda eena von ons, en onse Gowen, wua wie schaufen aus Leida, daut wie nich woaren faulen, daut wie woaren rannen von daut onmoralische Läwen. Gott, wie wellen toop met die gonen. Wie wellen oprechtich sennen. Wan wie haben Velangen met aul de Dinja waut wie doonen, daut doa woat Erfolg sennen, daut wie woaren jesunt sennen. Ennalich sent wie jesunt. Du hast ons jerat. Un wie froagen bloos, daut du ons woascht säajnen met onse finances, met de Dinja waut wie doonen, met onse Jeschafta, met de Dinja opp de Staut, daut en aules waut wie doonen, daut wie woaren goot doonen, wan wie wellen Säajen sennen to aundre Menschen. Wie weeten, de Säajen kjemt von die, un du woascht haben, wie sellen aundre säajnen. Voda, jeff ons bloos Weisheit en dise Dinja, soo aus wie lieren un soo aus wie wieda wajch gonen, daut wie woaren oprechtich un tru sennen un emma dicht bie die bliewen. Wie froagen et en Jesus sienen Nomen.